Fingers! Fingers! ¿Sabes lo que Pajaroto quiere decir cuando hace... ¿Alguno de vosotros puede decirle a Pocoyo qué quiere decir Pajaroto cuando hace... ¡Silencio! ¡Cállate! Exacto, bien hecho, Pocoyo. Significa silencio. Una idea magnífica. Precisamente era lo que yo intentaba sugerir antes cuando... sí, perdón. Con tanto ruido, hemos asustado a la mariposa. Oh my! No, this isn't looking good. Pocoyo's box has landed on...